Od kiedy pamiętam, miałem problemy z tym, żeby mieć jakąś bliższą relację z dziewczynami. I w podstawówce jeszcze się rozmawiało z jakimiś, miało się jakieś koleżanki, miało się jakieś znajome, miało się jakieś związki, które tak naprawdę nie były związkami, po prostu się tak mówiło między sobą w klasie, ale ani się nie przytulało, ani się nie całowało, ani nic takiego, ze względu na to, że po prostu byliśmy dziećmi. Ale wszystko nasiliło się w momencie, kiedy było wiadomo co, nie mogę tego powiedzieć aktualnie na YouTubie, ale możecie się dokładnie domyślić. I problem był taki, że między 6. a 7. klasą, kiedy w 6. klasie po prostu miałem zwykłą klasę, miałem dziewczyny w tej klasie, bardzo często rozmawiałem z jakimiś koleżankami. Nigdy nie miałem jakiejś dziewczyny, z którą bym pogadał na jakieś głębsze tematy, albo przy której bym się jakkolwiek otworzył, ale chociaż z nimi rozmawiałem. Ale w 7. klasie zmieniłem szkołę na sportową i tam nie miałem już żadnej dziewczyny w klasie. I to był duży problem, bo nie miałem po prostu z żadną dziewczyną jak porozmawiać i przez to, że zaczynało się dokładnie wiecie co i zaczęły się lekcje zdalne, to jeszcze bardziej mnie odcięło od rzeczywistości, jeszcze bardziej nie miałem kontaktu właśnie w sumie z żadną dziewczyną, nie miałem kontaktu z niczym, z całym światem, bo trzeba było siedzieć w domu i wtedy zacząłem streamować dużo Minecrafta. Zacząłem naprawdę dużo grać w Minecrafta, zacząłem go streamować, jakiś kleszcz po mnie łazi. Uważajcie na kleszcze w lesie, bo to jest naprawdę... Ich jest od groma i one są skurczybykami, bo ciężkie rzeczy mogą z wami zrobić. Ja tyle nasłyszałem się historii, że naprawdę osoby stawały się prawie niepełnosprawne tylko przez ugryzienie kleszcza. Naprawdę uważajcie na to. Ale wracając, były wtedy zdalne i zacząłem streamować po prostu na YouTubie tylko dlatego, żeby porozmawiać. Może brakowało mi tego, tak mi się wydaje, żeby pokazać, co tak naprawdę czuję, żeby móc się jakkolwiek pokazywać światu, a nie tylko siedzieć w domu przy zamkniętych drzwiach i totalnie nic nie robić. Ale w tamtym momencie nie miałem dużo osób na streamach, miałem kilku kolegów, z którymi rozmawiałem, ale wrzuciłem jednego TikToka, który się strasznie mocno wybił i zacząłem na streamach mieć po 300-400 osób. Nagle w jeden dzień na moim Discordzie pojawiło się 400-500 osób, z tego połowa to były dziewczyny, jak nie większa połowa i trochę wywaliło mi wtedy ego, bo sobie pomyślałem, że jestem trochę znany, że te dziewczyny przyszły na tego Discorda tylko po to, żeby ze mną pogadać i się pchały na kanał, żeby móc mnie usłyszeć. Ale wywaliło mi strasznie ego, bo w tamtym momencie nie rozmawiałem z żadną z dziewczyn, a teraz miałem tyle dziewczyn do wyboru, do tego, żeby sobie porozmawiać, żeby móc przedstawić swoje emocje, żeby móc przedstawić to, czego nie mogłem przedstawić po prostu wcześniej. I siedziałem na tym Discordzie po 7, 8, 24, 48, czasem 72 godziny z rzędu, tylko po to, żeby gadać z nimi. I że nie tylko z dziewczynami oczywiście, z kolegami też, ale żeby z nimi gadać, streamować. I mimo tego, że miałem lekcje zdalne, to cały czas wolałem siedzieć na Discordzie i po prostu się wyciszać w momencie, w którym pani na lekcji mnie zapytała o coś, albo pisać, że mikrofonu nie mam, albo że mi się zepsuł. I tak właśnie pamiętam zdalne. I wykorzystywałem to, że dostawałem tą atencję. I problem był w tym, że wtedy przez to, że nie było kontaktu z całą rzeczywistością, nie było kontaktu w sumie z niczym, ani dziewczyn nie widziałem, ani nic takiego. Wtedy się mocno uzależniłem od tego typu filmów, o którym możecie pomyśleć, nagrywałem już o tym odcinek, bo nie było tej fizyczności, nie było tego kontaktu fizycznego z żadną z dziewczyn, a cały czas miałem niby te dziewczyny przy sobie, one coś tam do mnie gadały, ale tak naprawdę nie mogłem ich zobaczyć, nie mogłem poczuć i to poczucie samotności bardzo wchodziło mi na głowę, bardzo wchodziło mi na ambicje, bardzo wchodziło na samopoczucie całkowite i strasznie źle mi z tym było, bo cały czas czułem, że ktoś jest obok mnie, ale tej osoby nie ma, że to jest tylko za tym komputerem. I te filmy dla dorosłych dawały mi takie poczucie, jakby faktycznie ktoś tam był, jakby faktycznie ktoś mi pokazywał tą miłość, jakbym to ja tam był i przez tą chwilę sprawiało, że czułem się, jakbym mógł być pokochany i jakby to było prawdziwe. I to był ten problem, bo wtedy byłem w stanie to robić po 3-4 razy dziennie, czasem częściej, bo w sumie tylko o tym się myślało, siedziało się zanudzonym w domu, rozmawiało na Discordzie z ludźmi, ale się ich nawet nie widziało. I to był bardzo duży problem takiej samotności i mimo tego, że masz osoby wokół siebie, bo myślisz, że tak jest, ale tak naprawdę nikogo wokół siebie nie masz. Czujesz się samotny. I wiem, że osoby mogą być takie, które nie mają w ogóle z nikim porozmawiać i aktualnie też taki jestem, bo totalnie jakby nie mam nikogo obok siebie, mam tylko dziewczynę, ani kolegów, ani znajomych, nikogo takiego nie mam. Mam tylko dziewczynę, to dosłownie jakby to jest całe moje życie, bo aktualnie całym moim życiem jest praca plus dziewczyna na boku. I takie 14-letnie dziecko dostaje atencję od tylu osób
ale tak naprawdę nadal nie dostaję tej atencji, którą by kiedykolwiek chciał. Nie czułem się pokochany, nie czułem się, że te osoby dają mi tego, co chciałem sobie uzupełnić właśnie tą rozmową. I mimo tego, że miałem po te kilkaset osób na streamach, czasem dostawałem jakieś pieniądze, rozmawiałem z dużą ilością osób, mówili, że mnie podziwiają, że lubią mój głos, że lubią mnie oglądać i żebym streamował jak najczęściej, ja nie potrafiłem, bo cały czas czułem się samotny. Cały czas czułem się niewystarczający, czułem, że nie lubię swojego głosu, że te dziewczyny tak naprawdę mnie nie lubią. A to, że ze mną rozmawiają, to tak po prostu. To, że spędzają ze mną czas na kanale po 70 godzin czasem z rzędu i spaliśmy na tym kanale i rozmawialiśmy o jakichś głębokich tematach, mówiły mi w sumie wszystkie tajemnice ze swojego życia i otwieraliśmy się strasznie mocno do siebie, to nic, jakby totalnie nic. Nie potrafiłem tego wziąć jako coś, co powinno mi otworzyć taką bramkę, że może jestem wystarczający, może ludzie mnie potrafią lubić, może nie powinienem patrzeć na siebie aż tak krytycznie, ale cały czas patrzałem i cały czas próbowałem zapełnić tą pustkę, tą miłość, to, żeby ktokolwiek mnie pokochał, właśnie tym fejkowym uczuciem, czyli na przykład pornografia, czyli na przykład rozmawianiem z jakimiś dziewczynami. I nie skupiałem się w tamtym momencie na tym, żeby tworzyć jakieś wspomnienia, żeby się dobrze bawić, tylko skupiałem się nad tym, jak to zrobić, żeby któraś z tych dziewczyn została moją dziewczyną i żebyśmy się spotkali i żebyśmy, nie wiem, stworzyli jakiś fajny związek. Mimo tego, że te dziewczyny mieszkały w Łodzi, w Gdańsku, w Szczecinie, ja jestem po drugiej stronie Polski, a i tak się zastanawiałem, jak tam jechać, i zastanawiałem się, jak to zrobić, żeby mieć to odczucie w prawdziwym życiu, żeby móc się po prostu przytulić do faktycznej osoby, a nie tylko siedzieć na kanale i myśleć, że one mnie lubią. I próbowałem zapełnić sobie taką pustkę. Próbowałem. Ale zapominałem wtedy totalnie o sobie, zapominałem o tym, żeby jakkolwiek się rozwijać, zapominałem o tym, żeby robić rzeczy na lekcje, żeby odrabiać zadania, żeby siedzieć na tych lekcjach, żeby być obecny w swoim życiu. I jak w końcu zacząłem być obecny w swoim życiu, trzeba było pójść do szkoły, trzeba było porozmawiać z jakimiś ludźmi, nagle się okazało, że te filmy już przesiąknęły moją głowę, nie potrafiłem popatrzeć zwykłej dziewczynie w oczy, bo nie potrafiłem. Patrzałem gdzie indziej i sobie wyobrażałem z tych filmów właśnie te osoby i zgaduję, że dużo z Was właśnie tak ma, bo rozmawiałem naprawdę z dużą ilością osób i bardzo dużo osób mi mówi, że ma dokładnie tak samo jak ja i że ten problem, który się nasilił u mnie, jest bardzo powszechny i to też widać w komentarzach właśnie z mojego poprzedniego filmu. To też widać w komentarzach pod innymi filmami innych youtuberów, na przykład Jacka Pigota, gdzie tych osób jest setki tysięcy, miliony czasem, które mają dokładnie ten sam problem. I będąc samotny do 17 roku życia, zgaduję, że Ty możesz być dłużej, Ty możesz być do 18, 19, 20, 21. Znam bardzo dużo osób, które do tego wieku cały czas nie mają nikogo i nawet się nie zapowiada, żeby mieli. Ale nie myśl sobie, że Ty potrzebujesz dziewczyny na już. Nie myśl sobie, że potrzebujesz w tym momencie kogoś. Bo to jest tak, że Ty powinieneś sobie wybrać osobę, którą pokochasz, a nie powinieneś wziąć osobę tylko dlatego, że potrzebujesz. Ty nikogo nie potrzebujesz, potrzebujesz tylko siebie w życiu. I wiadomo, że czasem potrzebujesz tego poczucia bycia kochanym, poczucia miłości jakiejkolwiek. I to nie jest tak, że ja w tych filmach mówię o tym, żebyście totalnie nic nie robili, żeby zdobyć dziewczynę, żebyście byli jakimiś alfa mailami, którzy nie będą chcieli dziewczyn, bo to modne czy coś takiego. Nie, dziewczyny są naprawdę cudowne, czy tam chłopacy, bo dziewczyny pewnie też to oglądają. I związki są naprawdę cudowne, kiedy znajdziesz odpowiednią osobę. Ale gdzie ten pośpiech? Nie potrzebujesz się z tym śpieszyć i jako dziecko myślisz, że musisz się pośpieszyć z tym, żeby wejść w związek. Albo żeby zostać dorosłym, ale będąc dorosłym pomyślisz sobie, że właśnie zmarnowałeś dziecięce lata tylko dlatego, żeby myśleć o tym, że chcesz być dorosłym. I tak samo zrobisz, jak wejdziesz w pierwszy związek. Bo kiedyś to się wydarzy, po prostu kiedyś to się wydarzy. I będziesz sobie myśleć o tym, że zmarnowałeś tyle lat, żeby myśleć o tym, jak to będzie, żeby wejść w pierwszy związek i żeby wejść w ten pierwszy związek i mimo tego, że Ci się to nie udało przez te kilkanaście lat, je zmarnowałeś. Zamiast żyć w tym życiu, krótkim życiu, w pełni sobą, w pełni tego, co masz, czyli jak w tym momencie nie masz dziewczyny, to po prostu żyj w pełni czymś innym. Żyj na 110%, po prostu nie mając tej dziewczyny, a później jak ją zdobędziesz, to żyj 110% z tą dziewczyną. I zawsze żyj po prostu na 110%, a nie jak czegoś nie masz, to nagle sobie myślisz, a jak tego nie mam, to mi się nie chce.
Albo jak tego nie mam, to mi się nie opłaca żyć na 110%, bo dopiero jak to dostanę, to będę tak żyć. Nie, spróbuj zrobić tak, żebyś był najlepszą wersją siebie, dopóki nie zdobędziesz tej dziewczyny, a jak zdobędziesz tą dziewczynę, to nadal bądź najlepszą wersją siebie. I nie potrzebujesz się nigdzie śpieszyć, naprawdę. Wiem, że poczucie tego, że ktoś Cię kocha, wiem, że poczucie miłości jest przydatne, bo jest przydatne w życiu. Wiem, bo doświadczyłem tego w tym momencie, mając 20 lat. Wiem, że Wy możecie mieć 26, 27, może 30 i nadal tego nie doświadczyliście. Ale doświadczycie. To nie jest tak, że całe życie już Wam minęło przed oczami i nigdy tego nie doświadczycie, bo tak nie jest. To, że doświadczycie tego później, nie odbiera wartości tego, że i tak tego doświadczycie. I życie samemu nie jest jakieś gorsze, nie jest mniej wartościowe. Jest takie samo ważne, jak życie z kimś. Ale po prostu wtedy żyjesz dla siebie, a nie dla kogoś. A jak żyjesz z kimś, to i tak powinieneś żyć dla siebie, a nie dla tej drugiej osoby, a ta druga osoba też powinna żyć dla siebie, a nie dla Ciebie. Mam nadzieję, że dobrze odebraliście ten odcinek i że odebraliście to, co chciałem Wam przekazać w dobry sposób. I tyle. Trzymajcie się, cześć. Pamiętajcie, że nie jesteście sami i nie będziecie sami. Cześć.